Cov zoo zoo pom na, zoo. Tsis tau tham hluas nkauj tsis paub. Tej me nyuam na, puab tab li ok. Hello, nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Ok, ces hnub no lawv tias hnub no yog poj niam hnub na, es muab peb tug txiv neej no, cov zoo zoo nraug na, es kuv yuav noog lawv seb tias cov hluas nkauj Hmoob tsis zoo nkauj lawm na. Nyob zoo tus kwv. Koj lub npe cas ne? Haj no. Raws li koj xav, hnub no lawv tias poj niam hnub no, koj xav koj mus hluas nkauj tau? Muaj los? Es hnub no poj niam hnub, koj xav tias koj yuav tam dab tsi rau koj tus hluas nkauj? Tam xuv. Tam xuv. Cov neeg zoo nraug ces lawv tam xuv xwb. Ok, koj xav tias yog tias tsis yog koj tus hluas nkauj ne, koj xav tias cov Hmoob nyob hauv peb lub Nyab teb Nyab Laj lossis pem lub zos teb tod, koj xav tias hluas nkauj Hmoob tsis zoo nkauj dua? Koj Muab Xyooj. Du, koj Muab Xyooj na. Koj Muab Xyooj cov koj Muab Xyooj zoo nkauj na. Koj Muab Xyooj xwb los? Yog, koj Muab Xyooj tej zoo nkauj dua. Ua li koj Muab Xyooj ces los ntawm no na, tus no koj Muab Xyooj zoo nkauj na. Ok, ces muaj tus kwv na, es kuv nug tus kwv seb tus kwv no seb tias nws muaj hluas nkauj tau na. Nyob zoo kwv. Nyob zoo. Koj lub npe hu cas na? Kuv lub npe hu Nus no. Muaj hluas nkauj a? Tsis tau muaj. Tsis muaj. Hnub no lawv tias poj niam hnub na, tus kwv tsis muaj hluas nkauj. Tsis muaj, tsis muaj lawm, lawv muaj tso mas. Muaj lawv muab tso. Muaj lawv muab tso. Ok. Muaj hluas nkauj tiam sis lawv phem nraug lawv muab tso na. Koj xav peb hluas nkauj Hmoob nyob ntiaj teb no, hluas nkauj Hmoob tsis zoo nkauj los? Nkauj Hmoob Yaj zoo nkauj los. Nkauj Hmoob Yaj. Ok, lawv tias nkauj Hmoob Yaj zoo nkauj na. Nej yog nkauj Hmoob Yaj, nej yog nkauj Hmoob Yaj ces comment rau na, comment rau zaj video no seb Hmoob Yaj zoo nkauj npaum cas. Puas tab ces Hmoob Xyooj tam sim no Hmoob Yaj. Koj nyob twg tuaj no? Kuv nyob Hà Giang tuaj. Nyob Hà Giang, nyob Hà Giang Việt Nam. Zoo nraug npaum no, koj tau nrog hluas nkauj pw dua mas? Tsis tau pw dua. Yog tias koj muaj hluas nkauj no hnub no, yog ví dụ tias koj muaj hluas nkauj no hnub no koj yuav tam dab tsi rau nws? Tam ib lub nyaj khách sạn. Ok, muaj hluas nkauj ces, muaj hluas nkauj ces lawv tias em ơi mình yêu nhau, tặng hoa thì héo, tặng tình thì phai, thôi thì tặng em cái thai. Ok, na, tus hluas nkauj ces nws nyiam na. Ok, ces no muaj tus no, kuv foom tus no rau nej na. Ok, ces puas tab ces Hmoob Yaj thiab Hmoob Xyooj na. Ok, tam sim no kuv mus noog seb tus no muaj tus kwv no zoo nraug tag tsis ua tsi. Nyob zoo kwv. Zoo nraug no muaj hluas nkauj tag? Tsis tau. Tsis muaj. Koj Hmoob tsi? Kuv yog Hmoob Dawb. Hmoob Dawb, yog Hmoob xeem tsi? Xeem Lis. Xeem Lis. Tsis muaj hluas nkauj yog? Tsis tau. Ok, hnub no lawv tias poj niam hnub no, koj muaj ib lo lus tsi rau lawv cov, koj muaj lo lus tsi tsub rau lawv cov poj niam no? Hnub no poj niam hnub, thov kom nej cov poj niam hais tias tsuas yog muaj ib hnub li cas ne, tias thov kom nej noj qab nyob zoo xwb. Noj qab nyob zoo na. Kawm hoob tsi os? Kuv kawm hoob 11. 11. Es koj xav tias nkauj Hmoob tsi zoo nkauj no? Kuv xav los Hmoob tsi ne, kuv tsis nco qab tab sis mas pom mas. Pom. Nkauj Hmoob Yaj thiab nkauj Hmoob dab tsi ne? Nkauj Hmoob tsi? Nkauj Hmoob Lauj. Ok, nkauj Hmoob Lauj, nkauj Hmoob Yaj. Ob yam. Sib coob a. Ob yam tsis yog, nyob muaj nyias qhov zoo. Pom qhov zoo ob yam zoo, ob yam zoo, tsis yam twg dua. Tsis tau. Tsis. Tham tham thiab, Hmoob Yaj thiab Hmoob Lauj zoo nkauj na, ok. Tab sis coob tiag mas. Ok, nkauj Hmoob Yaj, nkauj Hmoob Yaj, nkauj Hmoob Lauj na, twb tau ob qho na, tau ob kha nen na, Hmoob Yaj tau ob kha nen, Hmoob Yaj zoo nkauj. Ok, nyob zoo nej sawv daws txhua tus na. Bye bye. Koj lub npe cas kwv? Kuv npe hu Tub na. Hu Tub no. Es koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Hà Giang tuaj. Nyob Hà Giang, nyob qhov twg Hà Giang? Kuv nyob Vị Xuyên. Vị Xuyên. Ok, cov phooj ywg nyob Vị Xuyên Hà Giang na. Tus kwv na muaj hluas nkauj tau? Me me, tau sim lawm. Tsis tau sim. Tsis li os. Siab los no, tej zaum ntxov ntxov tej zaum twb sim a. Tsis yog li. Tsis yog li los? Kawm hoob tsi os? Kawm tim 10, ok. Tsawg xyoo neb os? 14 15, 14 15 txeev ngây thơ na. Xeev mov, xeev mov na, txawm tias mos mos los tuaj pom thiab. Ok. Hnub no poj niam, hnub no koj puas muaj ib lo lus rau li cov poj niam? Koj xav tias nkauj Hmoob tsis zoo nkauj na? Tiag tiag, tiag tiag, zoo nkauj thiab zoo nkauj thiab zoo na. Kuv tsis pom, tuaj pom hluas nkauj zoo nkauj dua. Cov zoo zoo pom na. Zoo. Tsis tau tham hluas nkauj tsis paub. Tej me nyuam na, puab tab li ok. Tus kwv tsis tau tham hluas nkauj na, nws tsis paub hluas nkauj tsis Hmoob tsis zoo nkauj. Ok, ces ua tsaug koj, maj tais tes, zoo nkauj. Nrov muaj tus kwv na, tus kwv zoo nkauj tsis ua tsi. Nyob zoo kwv. Zoo kwv zoo nrov. Siab tsis ua tsi, siab los yus los. Koj npe cas? Hu Leej na. Hu Leej na, koj nyob twg tuaj? Kuv nyob pem Thái Nguyên, pem Thav Loos. Doo Him, nyob Doo Him Thái Nguyên Thav Loos na. Ok, nej sawv daws txhua leej txhua tus tias nyiam rau tej tus siab siab no los kuj na, tej tus siab siab mas siab siab li siab ntev ntev na. Es koj muaj hluas nkauj tau? Kuv twb tsis tau muaj. Tsis muaj os. Tam sim no tseem ua hauj lwm tsi, kawm ntawv ua tsi? Kawm ntawv xwb. Tsis muaj hluas nkauj na. Es koj xav tias hnub no poj niam hnub koj muaj lo lus rau dab tsi rau cov poj niam no? Kuv twb tsis paub. Tsis paub yom? Nws ua li cas xim khab los. Rov xav, yog tias koj tham hluas nkauj no koj tham hluas nkauj Hmoob tsi zoo nkauj los? Hmoob Muas. Hmoob Muas. Cov Hmoob Muas na, cov Hmoob Muas, nej cov li tias Hmoob Muas ces los nyiam rau tus hluas nraug ces los na, koj xav koj yog Hmoob tsi? Hmoob Thoj. Hmoob Thoj na. Hmoob Thoj Hmoob Muas mas tej zaum ib haum na, ok. Ces nyiam rau, koj nyiam rau Hmoob Muas puas yog? Koj puas tau muaj tus puav hluas nkauj yog Hmoob Muas no? Muaj dhau ib tug. Puas zoo nkauj? Kuj zoo thiab. Puas zoo? Zoo. Zoo kawg na puj yim. Ok, yog tau sim thiaj paub yog. Ok, ok, ua li ua tsaug koj na, nyob zoo koj kwv. Nyob zoo nej sawv daws tus tus na. Leej twg cov tsis muaj hluas nkauj hluas nraug ces kuj caum caum kuv, kuv mam nrhiav tus puav hluas nkauj hluas nraug rau nej na. Ok, nyob zoo nej sawv daws txhua tus.